Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, le 17 Oktob. Nou konmans avek bann gran tit. Komisyon Eleksyon i met an plas diferan stasyon vote spesyal pour permet voter dan bann sant karantenn kapab vote zour eleksyon prezidansyel ek Lasanble Nasyonal. Chairman Komisyon Eleksyon i kondann bann aksyon malisye ki bann dimoun pe fer kont kanmarad akoz zot diferans politik. Senk etidyan ki'n fer zot legzanmen Cambridge lannen pase in ganny rekonnet pour zot bon performans lo nivo mondyal. Nou pas lo bann detay. Komisyon Eleksyon in fer provizyon pour bann dimoun dan karantenn kapab vote Zedi le 22 Oktob dan stasyon vote spesyal. Dan en konferans lapres, Komisyon Eleksyon ti donn plis detay lo bann diferan stasyon spesyal ki pou annan le 22 Oktob. Ankor dan 5 zour, Seselwa pou vote pour elekte en nouvo prezidan e bann manm Lasanble Nasyonal ki pou reprezant zot. Zour vote prensipal i Sanmdi le 24 Oktob, me avan sa, Zedi le 22, pou annan dimoun ki pou kapab vote dan bann stasyon spesyal anba bann laranzman ki Komisyon Eleksyon in fer. Par egzanp, kot lakres Larivyer Anglez, Zedi, travayer dan servis esansyel pou kapab al vote ant 7 er a 4 er apremidi. Kot rezidans bann dimoun aze Anse Norde, pasyan pou osi vote Zedi ant 8 er a midi. Touzour Zedi le 22, lekol primer Baie Ste Anne Praslin, li i pou en stasyon spesyal pour bann dimoun ki sorti Mahé e pe travay Praslin ek bann zil pros. Laba, vote pou fer ant 7 er a midi. Kot National House, vote pou fer pour bann dimoun ki lo Mahé tanporerman e ki pa pou kapab vot lo zot zil respektif le 24, zour vote prensipal. Dan en konferans lapres, Chairman Komisyon Eleksyon, Danny Lucas, i dir ki zot in osi fer laranzman pour bann dimoun ki pou dan karantenn pour vote Zedi le 22. Sa i kot sant karantenn Beau Vallon Bay. OK? Nou pou ouver en special station laba. E nou pou annan en lalis bann dimoun ki i dan karantenn, ki Ministry, pa Ministry, Public Health Authority i pou donn nou e sertifye konmkwa ki sa bann dimoun i pa poz en risk pour nou bann zofisye elektoral. Apre sa, par demann bann lotel dan Sid Mahé e osi nou bann partener, nou bann stakeholders, bann parti politik, nou'n dakor pour nou ouver en special station Baie Lazare Community Centre. E sa i pour bann travayer ki i anba kontra, me ki nou'n ganny en konpran ki zot osi zot dan en laform karantenn kot bann serten letablisman dan Sid Mahé. E lo demann bann dimoun konsernen, nou'n deside pour dir sa nonm voter ki i involve ladan, i fer li neseser ki nou fer en stasyon spesyal pour fer sir ki sa bann dimoun zot egzers zot drwa pour zot vote. Me eski Komisyon Eleksyon in fer provizyon pour bann pasyan ki ankor pozitiv avek COVID-19 vote sa zour? Nou pa'n fer provizyon pour bann dimoun ki i pozitiv. Akoz nou pa anvi fer okenn aksyon ki apre sa son reperkisyon i vin bokou pli grav ki petet apre sa nou annan community transmission, etsetera, etsetera. So, i annan en serten zistans ki nou kapab ale, ou konnen, pour fer sir ki Seselwa i egzers son drwa konstitisyonnel pour li vote. Me ler ou koz bann dimoun ki i ganny COVID-19 e ki i ganny determinen konmkwa ki i enfekte, mon pans pa si Public Health Authority i pou otoriz sa bann dimoun pour vin dan en latmosfer kot i annan en kantite dimoun ki pe ale vini e kot sa risk kot ou war sa viris i spread, ou konnen, i sitan vivan. Par kont, pour bann dimoun ki'n admet lopital avek bann lezot maladi ou kondisyon lasante ki pou ankor lopital pandan sa bann zour eleksyon, serten laranzman i kapab fer pour zot. Dan nou sitiasyon ki nou ete, nou war li pa posib pour nou ouver special stations kot bann lopital, akoz kontrent lozistik e kontrent, bann kontrent finansyel, i fer li pa posib, akoz ki nou kapab fer pour zot, si posib, pour zot ariv kot bann stasyon elektoral, se donn zot priyorite. Ou konnen, kot zot pa pou bezwen met laliny, OK? Zot averti nou, e nou fer sir ki, konman zot arive, prosedir i ganny fer pour zot pas sot queue. Msye Lucas i dir ki avan ler ki bann zofisye eleksyon i al dan bann stasyon vote spesyal, zot pou fer zot tes COVID. Tes pou osi fer avek zot pandan e apre eleksyon. Pour note ki pou osi annan stasyon vote spesyal lo bann lezot zil pros le 22 e osi le 23 Oktob. Kanta lezot dimoun zot, zot pou vote zour vote prensipal, sa i Sanmdi le 24 Oktob. An tou, pou annan 26 stasyon vote ki enkli Perseverance, ki'n fek vin en distrik elektoral. E sa konferans lapres avek Komisyon Eleksyon pou pase Lendi apartir 7 er diswar lo SBC 3. Chairman Komisyon Eleksyon, Msye Lucas, in kondann bann aksyon malisye ki bann dimoun pe fer kont kanmarad akoz diferans politik. Msye Lucas pe demann piblik pour respekte lopinyon kanmarad e i dir ki lapolis pou pran aksyon avek sa ki responsab. In dekrir sa ki'n arive resaman avek transpor sa kandida Lasanble Nasyonal konman en akt deplorab. I annan sa lensidan ki in ariv pa tro lwen pase, e sa se sa enn ki in arive avek sa transpor, ki nou kondann totalman. Sa i pa en keksoz ki i devret arive dan okenn sosyete sivilize. Nou'n ariv en letap kot nou devret kapab pe respekte lopinyon avek konviksyon politik kanmarad. Ou konnen, sa bann keksoz koumsa i pa ede e i bann keksoz ki nou totalman kont. E nou pe ankouraz lapolis, apre ki in fer son investigation, pour pran tou mezir posib ki i kapab kont sa dimoun ki'n fer sa, si zot reisi idantifye lekel ki'n fer sa. E i annan defwa kot lo medya sosyal, nou'n war bann dimoun ki in tant pour go overboard. Nou dekouraz sa bann dimoun pour fer sa bann statements ki zot fer andeler, e souvan zot fer li anba giz en fake profile. Tou bann dimoun ki i pe fer bann aksyon ki i pa neseser, nou pe demann zot pour kalme. Eleksyon i arive, nou tou nou annan nou lopinyon, OK? Nou kapab koz nou lopinyon avek kanmarad, be annou pa fer li dan en fason vyolan, ouswa en fason kot ou vini, ou abiz ou kanmarad, OK? I annan bann billboards ki nou'n ganny fer konpran pour dir i annan serten mesaz ki i pase kont en kandida prezidansyel. OK? E sa i en lofans. I en lofans anba Elections Act. I en lofans dan lesans ki i en keksoz ki in ganny mete, me i napa okenn detay lo sa dimoun, ouswa sa parti ki in met sa bann billboards dan bann diferan landrwa piblik. Nou'n kominik sa avek lapolis Sesel, parey nou fer avek tou nou bann konplent ki i arive, e aksyon nou konnen i pe al ganny pran. Apartir demen, dan nouvel, nou pou koz avek bann kandida eleksyon prezidansyel. Nou pou fer sa pandan 3 zour apre nouvel enternasyonal, kot sak zour nou pou pran en topik ki enkli sitiasyon lekonomi, transportasyon e konsomasyon. Apre sa dezyenm e dernye deba prezidansyel ki'n fer yer, nou'n annan en group dimoun parey apre premye deba ki'n diskit en pti pe ki mannyer sa dezyenm deba in deroule. Sa forum pou pase demen apre nouvel Angle, 7 er diswar lo SBC 1. De zonm sispe dan ka kot dife ti ganny mete dan en lizin lo zone endistriyel Providence Mardi granmaten, le 13 Oktob, in ganny arete yer tar apremidi. Dan en kominike lapolis i dir ki enn sa sispe i reste Au Cap, tandis ki lot i reste Mare Constance e ki toulede pou ganny anmenn ankour Lendi kot lapolis pou demande ki zot ganny rimann, antretan ki i kontinyen avek son lanket. En prizonnyen in ganny trouve pann dan en kaso kot i ti pe ganny deteni kot prizon Montagne Posée. Dan en kominike, servis prizon i dir ki sa zonm ti li tousel dan sa kaso ler i ti ganny trouve pa pe reazir e ki lesey pou relev li pa ti reisi. Lapolis in konmans en lanket dan sa ka ki lotorite prizon i dir ti raporte ver 2h40 apremidi. Servis prizon in dir ki plis lenformasyon pou donnen lo sa size enn fwa ki zot ganny permisyon avek lotorite ki pe fer lanket. E pli tar osi dan bilten nou pou annan plis lenformasyon lo sa ka. Senk etidyan lekol Leta ki'n fer legzanmen Cambridge lannen pase in ganny rekonpanse pou sorti parmi bann meyer o nivo mondyal. Sa seremoni pou remet bann rekonpans spesyal ki Cambridge in donnen ti fer kot Minister Ledikasyon resaman. Cambridge in donn bann etidyan lekol Leta ki ti fer zot legzanmen lannen pase award dan senk kategori. Se Minis pour Ledikasyon, Jeanne Siméon, ki ti prezant bann rekonpans avek sa senk etidyan dan prezans zot paran. Maeve Bonte, ki an 2019 ti lekol segonder English River, in ganny award Top in Seychelles pour shimi dan legzanmen IGCSE. Abhishek Sathyamurthy ek Alexandra Hulantin in ganny rekonpanse dan kategori High Achievement lo nivo A-level. Abhishek in ganny sa award dan biolozi, shimi avek physics, tandis ki Alexandra in ganny son award dan sosyolozi. Priya Shabda ti fer trwa size A-level e in sorti trwazyenm dan kategori Best Across Three in Country, me i pa ti prezan pour ganny son rekonpans. Sarojini Padayachi Murugan ti fer kat size AS level e in ganny rekonpanse pour sorti dezyenm dan sa kategori Best Across Four in Country. Abhishek, ki antou ti fer kat size A-level, in sorti premye dan Best Across Four in Country. Career-wise, ki karyer ou pe mazinen fer? Ankor fini pran en desizyon lo la. Me selman mon krwar mon anvi fer enn dan lartizan, like medicine oubyen engineering. Sekreter Prensipal pour Ledikasyon, Dokter Odile De Comarmond, in dir ki i toultan bon pour rekonpans bann ki fer byen. Pa toulezan ki ou ganny ou bann bon cohort ki donn ou bann bon rezilta, me par kont, nou bezwen kontinyen travay dir pour nou kapab elev en pti pe nivo. E i annan bann stratezi ki nou'n met an plas ki pou kapab ede, me selman parey ou konnen dan ledikasyon, en stratezi ou mete, ou pa pou ganny rezilta di zour o lannmen, i pou pran en pti pe letan. Normalman, se reprezantan Cambridge ki vin prezant bann award spesyal avek bann etidyan, me pour rezon COVID-19, zot pa'n fer li sa lannen. Nou aprezan zwenn Siperentandan Prizon, Raymond St Ange, par telefonn, kot i donn nou en pti pe plis detay kot prizon, kot parey nou'n dir pli boner, en zenn garson in ganny trouve pann dan son kaso. Be malerezman e regretab ki sa lensidan in arive e nou'n perdi en zenn garson, en zenn zonm. E nou ti koz avek fanmir osi. O pli vit posib, mon ti kontakte fanmir e mon remersi lasistans pour ki zot in monte pour war nou, pour diskit avek nou. E ler ou dir nou ti ganny trouve dan en sel, i ti kaso, son kaso ki ti ladan oubyen kaso spesyal ki ti'n ganny met ladan? Non, wi, ti en kaso spesyal akoz nou ti resevwar en rapor yer swar tar e bomaten ler mon ti arive, mon ti mansyonn sa rapor ki'n arive e ti mon lentansyon pour mon swiv, fer en swivi ler mon ti fini mon demars avek sa de kondannen separe lo en lot keksoz ki pa enkli sa lensidan. E ler mon ti retournen, malerezman, sa ganny raporte avek mwan. I en kaso ki petet bann prizonnyen ki'n fer keksoz mal pour zot ganny kek pinisyon ekstra, kwa. Pa neseserman pinisyon ekstra, normalman CTU i manage li dan de fason. I annan serten sitiasyon i leve pour nou gard sa kondane dan en landrwa stab, pour nou revwar sitiasyon. Apre, i annan posibilite ki en kondane i reste la, ki pour, konm en pinisyon, be i pa mars zisteman zis pour pinisyon sa. I kapab annan ler nou annan en kondane ki pour rezon son prop sekirite, nou bouz li laba, and i mars koumsa, wi. Petet ou kapab dir nou ki sirkonstans ki ti'n ganny anvoye laba li? Mon pa pou al tro detay, be selman akoz i annan, bon, apremidi la, ler mon'n retournen, ti mon lentansyon pour fer en swivi avek li, malerezman sa lensidan in arive. Me pli tar, dan 6h30 a 7, 6h30, mon krwar, ki mon'n al koz avek bann kondanen ki'n ti rasanble kot male guard room dan prizon. Mon ti koz avek zot e zot ti anmenn enn de pwen ki zot ti a kontan fer resorti, ki mon pe vini demen maten, mon'n fini koz avek zofisye lapolis senior, ki pou annan en zofisye CID avek mwan, ki nou ava pran enn de statement konman temwen, ki zot annan lenformasyon ki zot krwar i enportan dan sa lensidan ki'n ganny raporte avek mwan yer swar. Mon pa pou anvi al plis detay ki sa, akoz pa pou taint sa investigation ki byensir ki lapolis in ouver. E nou konpran ki i annan rayot aktyelman kot prizon. Petet eklersi nou lo sa enn. Tou konman dir, i annan de keksoz dan prizon. I annan dezord avek en rayot. Dezord i kapab leve, i kapab vin en rayot. Napa rayot. Kondanen pa pe fer okenn rayot. Byensir, si zot pe koz a haute voix, i annan keksoz ki nou bezwen ekoute. So, mon'n al ekout zot e mon kontan ki zot in apros mwan pour dan en sitiasyon kalm, pour koz avek mwan, pour lev serten pwen ki zot krwar ki devret ganny met dan mon latansyon. So, mon kapab konfirmen, napa rayot. Napa en kondanen ki anvi fer en rayot dan prizon. Mon pa dir ki i enposib pour arive, be selman la pour tanto, mon'n fek ganny dir ki lo rezo sosyal, i annan rapor ki annan rayot isi laba. Mon anvi konfirmen napa rayot. E pour bann fanmir, bann kondanen, asire bann msye, bann madanm, bann fanmir ki zot kondanen, nou bann kliyan, zot pa pe rayot, zot napa rayot, e zot kalm la. E byensir, pli boner zot ti ankoler, be selman nou'n koze, nou'n konn sitiasyon, zot dir, sa garson ki'n, sa lensidan ozordi, byensir, ti annan bokou zanmi andan. OK? So, and so nou kapab konpran sitiasyon. Savedir ki mannyer ou pou dekrir briyevman sitiasyon prizon la aktyelman, eski i anba kontrol? Well, aktyelman la mon pe call ou from the prison. E mon'n fek sorti en debriefing avek mon bann staff pour bann fer zot konpran sitiasyon. E byensir, nou bezwen konpran ki en bon pe kondanen i ankoler. E parey mon'n dir ou, sa kondanen ki'n perdi son lavi ozordi ti enn zot zanmi. E zot, anmenmtan, zot realize ki servis prizon e fason nou pe manage i lo bon semen. Mon pa dir ki tou keksoz i parfe, non. Zot menm zot, zot anmenn plizyer pwen devan e mon'n ekout zot. And demen, parey mon'n dir ou, demen mon la, e pli tar pou annan zofisye CID ki pou vini, e sa set a wit kondanen ki anvi vin devan, ki ganny idantifye, ki anvi vin devan pour donn zot rapor, zot welcome, e sa i ava enkli dan envestigasyon ki byensir lapolis pe fer. E zot, dan zot kaso zot tou? Zot dan zot seksyon parey labitid, wi. Minister Lapes e Lagrikiltir ansanm avek son bann lazans respektif in fer en donasyon prodwi manze lokal avek Vilaz Prezidan e osi sa trwa lezot fwaye lo Mahé. Sa konman parti aktivite pour mark lasemenn manze ki'n terminen yer, Vandredi le 16 Oktob. Bann zanfan ti ganny prezante avek pannyen ki ti enkli en gran varyete fri, legim, zepis, dizef, ton e bann pti zouti ki bann zanfan i kapab servi dan zarden. E delegasyon minister ti osi plant bann plan fri avek legim. Tenm ki'n swazir sa lannen pour lazournen manze i grandi, nouri, soutenir ansanm nou aksyon e nou lavenir. Pour note ki sa lannen avek sitiasyon COVID-19, bann aktivite pour mark lasemenn manze in konsantre plis dan lakominote, dan plas target lamas parey in ganny fer dan lepase. Nou'n ariv a lafen bilten nouvel pour ozordi swar. Nou pou revwar bann gran tit avan kite. Kominote prizon i reasir manm piblik ek fanmir bann kondannen ki napa okenn rayot dan prizon e ki sitiasyon i anba kontrol, swivan lensidan kot en zenn garson in ganny trouve pann dan son kaso. Komisyon Eleksyon i met an plas diferan stasyon vote spesyal pour permet voter dan bann sant karantenn kapab vote zour eleksyon prezidansyel ek Lasanble Nasyonal. Chairman Komisyon Eleksyon i kondann bann aksyon malisye ki bann dimoun pe fer kont kanmarad akoz zot diferans politik. Senk etidyan ki'n fer zot legzanmen Cambridge lannen pase in ganny rekonnet pour zot bon performans lo nivo mondyal. E se la osi ki nou termin bilten pour ozordi swar. Mon dir ou mersi bokou pour swiv.